Tamoni bagi Tiprasa rok amsa kering nanang Tripura wo. Kubuni do faka Hykhe gwnang borok no pula nungmani chung hainyo blei. Nge kok nge boro hard work khayo chungka hard work khaya makok da. Chini Tiprasa rok bo nugui mana rubber bagan kubangma. Ingya hamana Tiprasa rok rubber malik 40 Hykhe 50% le wngo. Nge bahai Tiprasa rok asuk rubber bagan kubangma tonginyo bahai kering. Oro suja suji kok sanan nge kai je rubber khaimani mote dam manya norok nanya di rubber panya fake kai rubber seed ni dam tabung dinu busuro je sapanam thung tabu 200 ni bisikle thanya jusine dam thik mote ma hakai Tiprasa rok kering na nangla khamu rubber kanya ke Tiprasa kayo paitlang nai ke kubuni dofani borok tai do Tripura sadi koita factory to rubber ni juta sanamnai rubber ni chair slamnai rubber ni plastic slamnai juchino factory rok kabang Tripura ong khake Tiprasa rok tai sha gwnang ngana haima tongo Tabuk khe jeo Tripura ni je rubber tomoni omo bairao mamo hojago kaini kaitham tongna Tripura bo haipana amo bai ingya ta kaisa kok tomanga ke telecommunication ni Bharat to Tabuk kaisa role khlai rijaka Department of Telecommunication DOT SIM card Tabuk te kagos potro sara paimaliya norok baksa buksu jagao nungna SIM card dealer rok kagos potro sara no SIM phali rima rok dam khai amo andike manjaka ke kwbangma majrani rang marinai amo 1 December Hykhe 1 tarik December ni simi start khlai rijaka noboi ni bising SIM use khaijigi hanga ka asim thuye te kubuni borok ni aro number sogine register khlai hanga KYC khaipro Aadhaar card Hykhe ni te kwbangma je document tongmani ama phano nangni manu KYC khaipro ta kaisa tabung norok chin Tiprajwk bri rongno nungna kubuni ayang bairen borok no sigi hui ri bara kalnai video hamya sitra ama nanyani moto ya amte ke Instagram reels chok khlailai tonglayo ama chin Tiprasa ni bumu khara bungu kubuni haste roko buma bu hasong ko busu kosto ko samung khlai borok no pori ri witong borok khai reels khaleja kun kaisa concert rok masala jak chuang ninglai amda Tiprasa rok ni future nunga developing jak haktor rok ni borok rok ni tomung sigi tongo borok Hykhe developing kha amno le sikina le hinya borok developing mani pore tom putike tongthok ama sikina asata tongthok jabadi khajani Tiprasa tai takuk bukhok song Tiprasa rok ni dagbo nok lama bolong tini thangko amno kisa bkhau wanchugi choli jabadi dagbo chin Tiprasa rok tongko lama hamya hospital rok tlangna ninga gari choli ya balisi matlango dagbo chin Tiprasa rok ni nok hamya tongko gari khaya ke kuthano hani slamjak nok arase tongima tongbai ko Tiprasa rok Tabuk bo norna asugni nama babu song kosto ka asawi aguli porinen bago hormani abuno magnang ta khiklai di at least bui hai tobung me average sopan tongdi tobu buma bum hani rangna su guruk surugi pairi terdi nung pori me ka suja kok noko faidi ni nama babu song samuk tama jaga suba faidi nogo engka tinin video amsuno jarani kongno chajagyang tongnai angta mukhanya je soi kok angama sao tamani himle angle antini khayo engka tinin video amsuno je video ne chajak tong like khladi ta subscribe khladi je prang video dawa apruno plapla kai notification soginya bage ta video bahing jaka noro comment khlai basadi amsuno tinin video hambai o ta asoro sapai ko be share bo khlai resi amsuno